Wideo tam z tego, z komina, z dachu o hodowli psów, prawda? O zakazanej hodowli psów. We Wrocławiu nie można prowadzić hodowli psów, a tutaj prowadzą hodowlę psów. No i ciekawe, czy ty ze Straży Miejskiej, to patologia, czy się w ogóle tym zajmie. No bo tutaj na Rakowiec to w ogóle nawet nie ma mowy, nie ma o czym mówić, nawet żeby na Rakowcu się zajęli tym. To nie wchodzi w grę, no ale zobaczymy, czy ktokolwiek się zajmie tym, co hodowlą psów od 5-6 lat. Na pewno Rakowiec tego nie, policjanci z Rakowca na pewno tego nie ruszą. Tak samo jak tutaj tego chodnika i wielu innych spraw, co nie? No, dzięki.